Atelie The Good Shop a Mangal Camp Floréal inn akeyir nou zordi pou al zwenn avek enn zenn garson 21 an ki abit a Bambou. Depi so nesans, li viv avek enn andikap intelektiel ek bann kriz epilepsi ki'nn afekte lamwatie so lekor. So pwagne drwat pa ouver ek so lipie res traver. Me li'nn sirmont so bann difikilte lasante pou aprann travay menizri. Se enn garson ki ranpli avek boukou kouraz. Malgre li gagn boukou difikilte pou exprim li, li'nn swet partaz so parkour avek so prop mo. Mwa, mo apel Francy Marin, mo ena 21 an, mo abitan a Bambou. Lekol, mo al primer. Apre, mo al enn lot, enn lekol pli bann dimoun kouma nou. Mo ena enn kriz epilepsi, inn atak mwa lamwatie lekor. Mo ti kapav marse, mo fer fizio, e la mo marse. Bann kriz epi, inn arete stab. Mo fizio ed mwa pou marse. Sa lipie la, enn ti bout traver. Enn ti difikilte marse. Mo fizio, li fer mwa fer bann exersis. Li donn mwa bann ekipman pedale, bisiklet, depi nesans, mo pwagne, li bloke. Mo pwagne, depi nesans, li koumsa. Pa kapav fer nanye avek sa. Pa kapav lev bann gro pwa. Bonzour, mwa, mo apel Sandy Rennes, mo abit a Curepipe, presizeman Camp Pierrot. Laz, mo ena 39 an. Mwa, mo travay Good Shop, mo travay la ase lontan, pa tro lontan, e pe fer 1 an la. E mo enn sipervizer, nou travay la, nou kre lanplwa, nou kre lanplwa pou bann zanfan ki ena enn andikap. E pou mwa, li enn nouvo zafer ki mo la, mo dan The Good Shop, ki mo pe ed sa bann zanfan la, mo montre zot travay. Pou mwa, se enn premie debi, ki kouma dir, me selman kote Ebenis, ki kouma dir, li la, mo deza ena mo lexperyans. Mo enn menizie, mo enn menizie ki mo'nn travay avek boukou konpagni, mo'nn travay ase lontan, 15 an, mo'nn aret lekol boner. Normalman, li gagn enn tipe difikilte, kouma dir, lor marse, kouma dir, kan li sort enn meb. Me sa, kouma dir, li vinn enpe difisil pou li. Me selman nou, kouma dir, nou pa realiz sa, nou panse ki, kouma dir, li, si li pou kapav mars parey kouma nou, ler mo al realize, mo dir, non, lerla nou sanz sa ritm marse la, nou sanz sa ritm travay la, nou ralanti nou, kouma dir, pou, kouma dir, li, si li kapav swiv nou, par deryer li vini. Nou pa montre li ki, kouma dir, so landikap pe vinn afekte nou travay, nou montre li ki nou tou nou parey, nou tou nou al ansam, nou fer sa ki nou bizin fer avek li. Depi kan li vini, li ti pe dir nou, li, normalman sa enn kote lame la, li pa kapav servi. Nou ankouraz li, nou dir li, zis pwagne la, to pa kapav servi li, be lebra la to kapav servi li. Be to kapav esey, kouma dir, esey fer enn zefor avek lame la, sipa to tini, to fer sa. Lerla limem, atraver deziem mwa, kan li koumans travay, li koumans ouver lame la, li koumans poz li lor masinn. Li, kouma dir, li fer enn lafors pou li kapav travay. Mwa mem, mo'nn apresie, parski li ti pe dir mwa, li pa kapav servi li, li ouver li, li poz li lor masinn la, li koumans travay. Li koumans tini so masinn, li koumans trap so pinso, li koumans vid so lapintir, kot li pa ti, bann zafer ki li pa ti kapav fer. Mo kapav bouz sa depi 2 mwa. Mo aprann traver menizie isi. Pa ti konpran nanye. Lerla, Adrian inn aprann mwa bann boukou kiksoz. Mo aprann met lord, mo poli, avek mo repoli mo penn feray, dibwa. Mo mont bann letazer dibwa. Mo bann kamarad ed mwa, ed mwa, mo kriy zot pou ed mwa, ed mwa met bann vis, mo kontan, mo travay isi. Mo aprann tou bann, fer bann tab, menizie. fer bann desin, mo ti ena enn bann kamarad dan lekol. Bann la inn bien ed mwa pou avanse. Francy, depi mo premie kikenn ki, koumadir, mo'nn gagne depi Inklizion, inn vinn dan The Good Shop. Ler li'nn vinn la, mwa, mo'nn aprann kiksoz avek li, parski, kouma mo dir ou, kouma nou'nn travay, parski ena bann difikilte. So bann difikilte inn fer mwa aprann kiksoz. Nou'nn invant bann zouti. Nou'nn invant bann zouti pou li kapav koulout enn koulou. Nou'nn invant enn bann zafer pou li kapav tign enn zafer pou li poli, pou li kapav otonom atraver limem. Momem, mo'nn aprann kiksoz atraver Francy. Francy, li enn zanfan ki, li enn kikenn ki debriyar, li donn mwa kouraz pou vinn ouver lakrwar la gramatin. Se enn kikenn kot la, li la avan ki mwa, li toultan, li soutenir mwa. Li panse, parski mo panse, li panse mwa, mo soutenir li, li soutenir mwa, li donn mwa kouraz pou vinn travay, pou vinn fer sa, pou vinn prepar travay pou li. Francy, li pa zis enn zanfan kot la, e li ena enn andikap, Bondie inn donn li enn zafer an retour, li donn li enn zafer pou ankouraz enn lot dimoun, parski li ena enn lamour, li ena enn lankourazman dan li. Anfet, Francy, mo'nn dekouver enn zafer dan li, koumadir, li, de so bann premie zour, bann la ti dir mwa li timid, e li enn kikenn extra kontan dialoge. Deki, koumadir, kan nou koumanse Good Shop, so protokol koumsa, se li met enn prosedir, normalman nou bizin fer enn checking, nou dimann zot kouma zot ete, kouma zot santi zot, si enn dimoun pa tro bien, normalman nou pa met li travay ek lapousier, si enn dimoun li dir nou li pa bien, nou retourn li so lakaz. Se pou sa nou koumans par enn checking. Di koumansman, li pa ti tro kapav koze. Aster, mama, li koze, li partaze, nou met enn ti dialog. Pandan travay, parfwa enn ti dialog, li ale, li met so ti lamizik, dan ler manze, nou gagn bann ti dialog, parfwa ler manze inn fini, dialog ankor reste. Francy, normalman, li pa fer de kote montaz, li pa ankor rant dan kote montaz, deki li'nn vini, nou'nn donn li kote lapintir. De kote lapintir, nou'nn fer li koumans pintir bann meb, bann zafer feray, tousala, kouma depoli, kouma aprann servi bann grad papie sable, nou ena diferan kalite grad. Kot, kan nou servi tel papie sable, nou montre li. Se aster, mo dir Francy, be, kot li'nn arive la, mo dir li, be, pintir sa kouler la, mo vir mo ledo, mo ale, taler mo vini, li fini pintir. Nou diferansie bann kouler parski nou ena enn lekip design isi, li fini prepar enn papie, ki li fini dir tel, tel kouler kot sa pou ale, ena bann kod lor lapintir la. Lor sa bann lapintir la, nou fini dir li, Francy, tel kod sa, li fini dir li, me si zame li gagn problem, si pa ki li pa liye ki mo'nn dir li, li redemann mwa, swa li verifie lor sa papie la. Wi, li konpran kouler la parski li, sa ki ti pe dir mwa, li kontan desine, li kontan kouler. Lerla mo'nn dir li, be to bienveni, parski isi nou ena boukou desine, boukou bizin desine, ek boukou bizin pintire. Mo travay, li ed mwa pou ed mo lafami. Pou mwa. Mo travay, li ed mwa ledikasion. Mo travay, enn pastan, mo gagn bann kamarad isi. Bann kamarad, koze, riye, aprann tou bann kiksoz, travay ansam. Mo gagn lamour sa travay. Mo paran, mo siport mwa pou travay menizie. Anfet, isi, normalman, nou met boukou lanfaz lor sekirite, parski sekirite, li primordial, parski nou kone, nou pa pe travay ek bann dimoun normal, zot deza ena enn landikap, nou pa le ki, koumadir, zot blese, nou ena boukou lanfaz lor kote sekirite. An zeneralman, mwa, mo kapav dir tou dimoun ki ena enn andikap, pa bes lebra, kontigne, parski mwa, mo krwar ki zot ena enn talan. Parski pa premie, pa deziem dimoun ki mo'nn zwenn ki ena enn andikap, mo'nn zwenn plizier, e talan ki zot ena, ena kiksoz ki zot kapav fer, mwa, mo pa'nn kapav fer. Me mo panse zot ler pou montre zot talan. Bon, mwa, mesaz ki mo ena pou enn kikenn ki ena enn andikap, pa dekouraze. E nou la, nou la pou soutenir zot. Anfin, mo panse ena boukou dimoun kouma mwa anvi soutenir zot, Me se zot ki bizin bouze vinn anver nou. Pou paran, mo ena enn mesaz ase fer. Mwa, mo le dir enn paran ki pa bes lebra, siport zot zanfan ki rod bann plas koumsa, avoy zot zanfan, parski nou la pou soutenir sa bann zanfan la. E nou, nou bi se nou grandi, nou grandi ankor, pou ena ankor plis plas koumsa ki kapav akeyir sa bann zanfan la. E nou ena boukou, boukou bann sistem ki pe vini, ki nou pou kapav ena sa bann plas la pou sa bann zanfan la. Se zot ki bizin ena sa kouraz la. Mo kone pa fasil parfwa pou get regar lezot dimoun, me selman bliye sa, nou, nou la, ena enn dimoun ki pou soutenir zot. Mo tousel, minizie dan lafami. Mo pli gran sipor, mo lafami, mo bann kamarad. Mwa, mo kontan desine, mo pas tan desine. Mwa, mo kontan desinn bann zanimo. Mo kontan zwe foutbol ar mo bann kamarad dan laplenn. Mo bann tonton kontan amenn mwa lapes tamarin. Kan mo al lapes, mo tir enn pwason kapitenn. Mo kontan ekout lamizik. Mo kontan ekout tou lamizik. Mo kontan ekout lamizik lor portab, lor YouTube. Mo kontan danse ansam ar bann kouzinn, kouzin. Mo rev se minizie, aprann mont bann gro meb. Mo ansarz seksion pint isi dan Caravan. Bann dimoun lasosiete get mwa, bann dimoun normal. Mo ti anvi dir, bann dimoun ki get mwa la, pa dekouraze.